Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Chryste, zbawienie ludzkości i Synu Ojca jedyny, Ciebie On zrodził przedziwnie, przed wszelkich bytów początkiem. Tyś chwały Jego odblaskiem i wieczną świata nadzieją. Usłysz więc nasze wołanie ze wszystkich ziemi zakątków. Wspomnij, że niegdyś przyjąłeś śmiertelną postać człowieka, rodząc się z łona czystego, niepokalanej dziewicy. Dzień, który do nas powraca, przez roku stałe nawroty, świadczy, że z Ojca stolicy przyszedłeś, aby nas zbawić. Niebo i lądy z morzami i to, co w nich się znajduje, Ojca wysławia z radością, gdyż On Cię posłał na ziemię. Także i my, których, Panie, swej krwi obmyłeś strumieniem, nowym Cię hymnem wielbimy w rocznicę Twoich narodzin. Jezu zrodzony z Maryi, niech Tobie z Ojcem i Duchem chwałę i cześć bezgraniczną oddaje wszelkie stworzenie. Amen. Nie możecie służyć Bogu i Mamonie. Słuchajcie tego wszystkie narody, nakłońcie ucha wszyscy mieszkańcy ziemi, niscy pochodzeniem na równi z możnymi, bogaci razem z ubogimi. Mądrość wypowiedzą moje usta, a serce me rozważa to, co roztropne. Ku przypowieści nakłonię moje ucho, przy dźwięku liry wyjaśnię mą zagadkę. Dlaczego miałbym się trwożyć w dniach niedoli, gdy otacza mnie złość podstępnych, którzy ufają swoim dostatkom i chełpią się ogromem swego bogactwa? Nikt przecież nie może samego siebie wykupić, ani nie uiści Bogu ceny za siebie należnej. Nazbyt jest kosztowne wyzwolenie duszy i nigdy mu na to nie starczy, aby żyć wiecznie i nie ulec zagładzie. Albowiem ujrzy, że umierają mędrcy, jednakowo ginie głupi i prostak, zostawiając obcym swoje bogactwa. Groby są ich domami na wieki, ich mieszkaniem po wszystkie pokolenia, choć swymi imionami nazywali ziemię, bo człowiek nie będzie zawsze żył w dostatku. Równy jest bydlętom, które giną. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Nie możecie służyć Bogu i Mamonie. Gromadźcie sobie skarby w niebie. Taka jest droga zadufanych w sobie i przyszłość zakochanych we własnych słowach. Są jak owce pędzone do przepaści. Śmierć ich pasie, zejdą prosto do grobu. Panować nad nimi będą sprawiedliwi. Rankiem zniknie ich postać. Ich mieszkaniem jest otchłań. Lecz Bóg wyzwoli moją duszę z krainy umarłych. Zabierze mnie do siebie. Nie martw się, gdy ktoś się wzbogaci, gdy wzrośnie zamożność jego domu, bo kiedy umrze, nic nie weźmie ze sobą, a jego bogactwo za nim nie pospieszy. I chociaż w życiu schlebia sam sobie, będą cię sławić, żeś się dobrze urządził. Iść musi do pokolenia swych przodków, do tych, co na wieki nie ujrzą światła. Człowiek żyjący bezmyślnie w dostatku równy jest bydlętom, które giną.
Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Gromadźcie sobie skarby w niebie. Otrzymaliśmy ducha przybrania za synów, w którym wołamy: Abba, Ojcze. Wszyscy ci, których prowadzi Duch Boży, są synami Boga. Nie otrzymaliście przecież ducha niewoli, aby się znowu pogrążyć w bojaźni, ale otrzymaliście ducha przybrania za synów, w którym możemy wołać: Abba, Ojcze. Sam Duch daje świadectwo naszemu duchowi, że jesteśmy dziećmi Bożymi. Jeśli zaś jesteśmy dziećmi, to i dziedzicami, dziedzicami Boga, a współdziedzicami Chrystusa. Jeżeli wspólnie z Nim cierpimy, to wspólnie będziemy przebywać w chwale. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Otrzymaliśmy ducha przybrania za synów, w którym wołamy: Abba, Ojcze. Bóg zesłał Syna swego w ciele podobnym do ciała grzesznego i dla usunięcia grzechu wydał w tym ciele wyrok potępiający grzech, aby to, co nakazuje prawo, wypełniło się w nas, o ile postępujemy nie według ciała, ale według ducha. Słowo ciałem się stało, alleluja, alleluja. Słowo ciałem się stało, alleluja, alleluja. I zamieszkało między nami, alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Słowo ciałem się stało, alleluja, alleluja. Ja od Boga wyszedłem i przychodzę. Nie wyszedłem od siebie, lecz posłał mnie mój Ojciec. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ja od Boga wyszedłem i przychodzę. Nie wyszedłem od siebie, lecz posłał mnie mój Ojciec. Chrystus do nas przyszedł i wydał samego siebie, aby oczyścić sobie lud wybrany na własność, gorliwy w spełnianiu dobrych uczynków. Wzywajmy Go ze szczerym oddaniem i wołajmy: Panie, zmiłuj się nad nami. Prosimy Cię za Twój święty Kościół, aby wszystkie Jego dzieci odrodziły się do nowego życia. Panie, zmiłuj się nad nami. Prosimy Cię za ubogich, uwięzionych i uchodźców, aby przez naszą miłość spotkali Ciebie, wcielonego Syna Bożego. Panie, zmiłuj się nad nami. Prosimy Cię za nas tu zgromadzonych, abyśmy mogli w pełni radości cieszyć się darami, jakich nam Ojciec w Tobie udzielił. Panie, zmiłuj się nad nami. Prosimy Cię za naszych zmarłych braci i siostry,
aby oświeceni przez Twe narodzenie oglądali w blasku dnia Twoje oblicze. Panie, zmiłuj się nad nami. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, nowe światło na niebie zwiastowało, że przybył Zbawiciel, aby świat odkupić. Prosimy Cię, niech to światło zajaśnieje w naszych sercach i nieustannie odnawia nasze życie. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.